Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi munyi ku aku, aku endang tetap datai becherita ke kita. Endang tetap datai merindang kita nitih ke utai ke disebut aku ngelama tu. Sagi agi bisi peluang, bisi maya, bisi masa. Aku tetap datai becherita ke kita. Anang bangat irau kita ke duduk ba ruai dia. Anang irau ke nadai cherita. Mayuh ga cherita. Tang kitai empai milih iya ni bagi ke patut dikenatai. Tang ke diatu laban ke agi bisi cherita ke lama tu dikenatai ke aku ditu. Nyadi kitai nyu nampung cherita ke lama iya pulai ngagai cherita. Nyadi penatai aku ke dua kali ba Panggau Pengingat ke sehari tu peninga ka nampung ke kita cherita ini kitai jentang ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 17 nyin kemari. Kitai sama bela ninga cherita jentang tu deleka ka aku naka jentang enggau ganya mulai kediri ari menua sida ganya di Pila. Pila Pila tunga ke Batang Rajang kin meto kenu ko menua Pila tu. Laban kebuah seduai tu mulai kediri tumu enda lama dia nyadi rumah sida Nugung iya ke rumah sida Ganyam nya tuai rumah sida Nugung nyu udah nadai agi nyu tinggal tunggul karak tulang ke mayuh dia. Nya reti rumah sida tu udah dalah ke munsuh pia deh ko. Ari nya seduai iya mulai kediri ngagai menua sida Jentang. Datai seduai da rumah kenu ko cherita seduai niki nyu enggau ati ke tusah meh. Iya ke balat tusah endal ati endang sigi ganya laban nya menua iya rumah iya. Nyadi kenu ko jako iya tu ka mulai kediri kira baka ka betemu enggau sida serumah ka madam ke dapur api lalu madah kediri. Udah netap begulai enggau bini iya Jentang ba menua sida ba rumah sida Bundan din meh pia deh ko. Anak atau runding tudah ganya tang utai ke dalam ati iya nya nadai dipadah ke siti laban kebuah baka nya rumah nya udah nadai agi mensia pun nadai temu agi dia kenu ko cherita nya ambih meh sida nya dalah ke orang. Nyadi. Tusut runding seduai iya maya nya balat enda ganya tu tusah ati. Bini iya tusah ati mega jentang tang enda baka ganya laban nya rumah ganya nya suba kati ku enda ganya lebih agi tusah ari jentang. Jentang tu semina enggau nemuai ngabas rumah iya kin. Nya tau utai ke nabas seduai nadai agi. Nyadi nama deh. Laban ke kelalu balat tusah ati enda tepadah ke sida serumah iya pasal utai ke nyadi Ganya tu tadi agi menua tiga malam ke datai dia. Tang taja pia orang ke bukai meda seduai te enda pansut orang ke ba rumah nya laban ke endang sigi amat manah lalu. Bejalai ngagai bilik seduai kin. Kenu ko enda entu pansut. Ganya enggau bini iya tu pulai ngabas rumah sida Ganya din. Uhh angka tusah ati ukai ketegal seduai tu takut tu enda takut. Dini bisi mimpi takut dua iko tu. Enti debai bebunuh debai bepantap tu murah ke niki nyu bisi sejengkal pego niki. Berani orang tu. Kenu ko cherita. Ganya tu diatu meh nya ke berani deh. Udah iya ke bisi utai ke ulih iya nya. Penegal iya nya. Tang nya meh orang ke tegal baka nya. Enti bisi kebal baru ngam tegal dek nadai kebal pedih meh dek. Enda baka iya ke disigi ditulung orang baka. Jentang tu. Nyadi baka jentang nya endang sigi ditulung nital. Nyadi iya bisi baka ke bisi liat mimit, bisi kebal. Tang ganya tu pengering iya ari api iya ke nyadi dipangka ke nital kena iya berapi asi nya dempa iya. Nyadi iya nadai kebal tang iya kering pama deh udah makai asi dipanduk ngena api pangka nital nya. Kering deh tang penyalah deh nadai kebal. Aaa baka nya ko ganya tu suba kenu ko cherita. Nya sida serumah dia lalu bejalai ngagai bilik sida jentang kin meda seduai tenda pansut. Nama perengka dua iko tu datai nemuai tenda pansut pia agi ke enda lama kada anak bisi belaya enggau orang nya din deh. Pia deh ko runding sida serumah. Nyadi sida datai dia lalu nunga dua iko nya. Dua iko nya taja pen tusah ati. Endang baka ke ngelama tu ga ngerandau maya orang ke bisi datai kiya ngagai seduai iya. Seduai iya nadai nadai jai jaku taja petusah nadai enggai nunga orang berandau endang baka selama. Tang meda seduai ke agi ke merah ka berandau semina ke bisi berubah perangai da peda mua nyunda enda tampak deh. Ti nitih ka tampak mua orang baru jadi melaki bini baru begulai deh benua ka betundi. Tang. Mua seduai tu kenu ku cherita tak nadai nunjuk ke baka orang ke baru jadi meleki bini maya nya. Nyadi meda baka nya dia tuai rumah lalu nanya nama seduai ke nemuai ngagai menua sida ganya kin tak enda lama aja endo. Lapa iya baka nya. Iya deh ko tuai rumah. Nama bisi bekerakal ngurak seduai tak lain pendiau seduai datai rian sekali tu. Iya deh ko tuai rumah. Nyadi orang bukai mayuh dia tang tuai rumah ke nanya. Tuai rumah Bundan enggai enda nemu berita meh. Kitai ga tuai rumah aruh iya kitai patut nemu berita kitai. Nyadi nadai kenua tu bekerakal enggau orang. Nadai nadai belaya enggau orang. Pia deh ko. Jentang nyawut tuai rumah. Meda seduai tak lain penatai sekali tu nama seduai bisi belaya bisi kerakal ke. Nadai nadai aya mali bula. Pia deh ko jentang. Iya nama tak jauh enda lubah seduai dipeda. Enda ibuh seduai madah iya kite mata kami ketuai tu ngelala ubah pendiau bekeni ku seduai ditu suba bekeni ku seduai udah datai ari nyin ke diatu dipeda bisi penanggul gaya mua seduai. Pia deh ko enti utai nya ulih putar ngambi kitai serumah tu mutar ti sema seduai bisi bekerakal bisi belaya. Ngambi kami tu nemu ngadu ke iya enti utai nya ulih adu. Pia deh ko. Enti enda ulih adu ke kitai serumah aja nyu ngangau ke orang rumah rumpang ga kitai. Pia deh ko. Tuai rumah Bundan bejaku enggau Ganya enggau Jentang. Ii nadai utai bukai nusah ke nuai aya. Utai ke balat ne deh beraie ke Ganya. Maya kami nuai ke datai din. Rumah sida udah nadai agi. Nadai da peda anang ga mensia rumah nadai temu. Dalah ke munsuh meh nya. Laban ke nuai anyu niki ngagai tapak rumah sida alan rumah sida iya. Tang meda tunggul rumah aja nyadi meda ba rumput ke bang ke balat balat iya ke galak agi peda tak karak tulang magang nya dia. Nyadi kami duai nemu rumah sida nya sigi dalah ke munsuh. Nya meh utai ke tusah ati kami duai tu ke datai renyit. Pia deh ko Jentang nyaut tuai rumah Bunan. Apu pia. Kasih amat neh. Siku nadai ga temu. Nadai maya kami duai kin endang sigi nadai meda orang. Enda nemu nya bisi pindah ke rumah bukai nemu nya rari ke bukai enda nemu. Tang ma maya kenuai ke datai dia meda tak nadai orang rumah ke udah angus udah ditunu udah tinggal tunggul aja. Karak tulang mayuh nya kenuai enggai ke ngelama ke empu dia lalu nikal meh kenuai mulai kediri. Enda ke kenuai begiga ke orang ke semak menua enggau nya. Pia deh ko. laban ke berumban ka mulai kediri. Laban nyu sinu aku meda rumah enggau bala sida iya. Nyu ambih punas meh nya tak nadai tinggal. Nyadi meda ke baka nya lalu dibai ku pulai laban kami runding kami duai iya mulai kediri tu. Endang sigi ka ngemai kitai serumah tu baum enggau rumah rumpang naka ulih meh kitai besaup ba utai ke baka nya ngiga tauka bebalas ke pemati sida nya serumah. Angka nya ke ulih temu meh munsuh ke ngalah ke sida nya. Pia deh ko Jentang nyadi ganya tu agi chelum endar mua iya. Tusah ati deh. Taja pia nya udah nadai orang ba rumah nya din. Mayuh kaban belayan nya bala betunggal semua ke din deh. Kati ku enda nyu punas nyu tusah ati kitai. Lebih agi tuai rumah nya empu kenu ku cherita iya nya endang sigi baka aya ga nya. Tuai rumah nya empu deh kenu ku iya dini ati enda tusah enti nya nyu nadai dia nya nugung nya deh. Nyoh meda baka nya kenu ku cherita tuai rumah pa nyu beteritik ai mata ngenang penusah ganya kati ku enda deh. Sayau iya kasih iya ke ganya nya empa pengelama udah dia ganya ke diau ba iya suba deh. Ukai main pemanah ga ganya nya nadai ngelak ke iya ganya nya kereja. Nya meh sida mutus ati ngasuh ganya nya begulai enggau jentang. Baka sida sayau ke sandai suba meh enti kita ingat anak tuai rumah laing tang ganya tu enda ngembuan perangai baka sandai, sandai nya suba ngai nyadi disema nya ga sigi munsuh. Kati ku enda kena orang nipu jentang. Nyadi ganya tu enda deka nipu jentang ke bendar tuju suba kita ingat kita neh. Endang sigi minta tulung jentang. Nyadi, iya nemu Jentang nyempai belaki amat mih bisi ati ka jadi enggau Jentang. Tang datai iya ba menua sida Jentang. Iya empai kala meda Jentang neh. Sekali mih meda Jentang biak. Nadai iya runding ka jadi enggau Jentang agi neh. Tang diatu jadi meh seduai. Nya endang sigi udah duchuk antu jadi neh. Asap lia kenu ku orang udah begulai. Nya tuai enggau biak ulih mejadi ka meh pan diri nya. Enda entu subung ga ibu kitai ukai ibu ini kitai jentang tu suba deh. Taja pen ganya nya tuai angka gamal ganya nya manah peda tuai pen enti gamal manah neh iya lain ku orang indu. Agi ga ganya nya nyu udah nama nya kering baka ke diatu. Nyo meda baka nya engka nya meh randau sida iya laban tuai rumah Bundan nya udah nemu penusah jentang enggau ganya iya enda iya ngasuh. Dua iko nya bepadah ngagai rumah rumpang kenu ko cherita laban iya nemu dua iko nya benung tusah. Nyadi hari siti iya lalu nurun ngagai rumah rumpang enda ngemai orang nya kediri aja enda ngasuh nembiak iya mih enggai ku orang enda pechaya utai tusin nembiak pia deh ko. Nyadi iya empu bejalai ngagai rumah rumpang kin kenu ko cherita tuai rumah Bundan empu. Nyadi tumu pagi iya Jentang enggau Ganya pa enda nemu iya ke mansang ngagai rumah sida Bundan kin. Nyadi iya udah ngelebus nyadi Jentang lalu bejalai ngagai ruai tuan rumah. Datai ba ruai iya lalu ngangau ni daya bisi ditu deh. Pia deh ko Jentang. Nyaut bini tuai rumah nya kenu ku cherita. Eh, nadai ditu endo. Nya udah bejalai iya tadi deh. Pia deh ko kini iya, lama iya enti enda lama. Ngau aku nganti iya ditu ka. Eh, nadai madah ke pengelama tadi penemu meh nya pia deh ko iya. Au kini ke iya dibo. Pia deh ko Jentang. Eeh munyi ke ka ngagai rumah sida Rumpang iya tadi. Bisi utai ka dipadah kenu ku iya. Pia. Oh betul amat meh nya enti nyekin. Hah. Nyu enda ingat madah ke iya ke tadi. Enti tumu agi aku tadi. Nya nyamai ga bisi utai ka dipadah ngagai iya. Pia deh ko Jentang. Au nganti iya datai lagi meh. Pia deh ko bini tuai rumah Bundan kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Jentang lalu mulai kediri ngagai bilik seduai iya Ganya kin. Nyadi datai iya di bilik din iya lalu madah ke Ganya tuai rumah udah bejalai ngagai rumah sida Rumpang kin. Mimit da tumu tadi. Ulih ke madah ke iya ngasuh iya madah ke ngemai tuai rumah Rumpang enggau bala nya kitu tang nyu laun. Nyu baka ke nundi iya tu nyu dua kali ngasuh iya kin. Pia deh ko Jentang bejaku enggau nya. Nadai ngawa enti empai ulih sekali tu pengila ga padah ni nyalah nyu menua kali kin bukai nya semak. Umbah iya ga bejalai kin. Pia deh ko Ganya enda Ganya entu bangat berumban kenu ko cherita. Nyadi seduai iya lalu baka selama diau diau kediri laban ati ke agi tusah. Nyadi maya nya nyuka lemai hari dia meh tuai rumah Bundan datai lalu ngemai bala orang ke ari rumah Rumpang datai kia. Nya mayuh sida datai kia. Nyadi kenu ko cherita Jentang nya tadi meda tuai rumah Bundan nya udah datai ninga orang padah ke besebut ke udah datai iya lalu pansut bejalai ngagai tuai rumah Bundan kin. Sekali meh meda tuai rumah Bundan nya udah ngemai orang ke tuai rumah Rumpang datai kia. Enda nganti iya madah. Tuai rumah Bundan ke mansang kin tadi endang sigi tuju ka ngemadah ke orang nya. Pemanah tuai rumah Bundan nya. Enggau enggau sida iya. Nyadi datai dia kenu ku cherita sida lalu berandau. Nyadi tuai rumah Rumpak, tuai rumah Bundan lalu bejaku. Nyadi meri selamat datai selamat ngenatai kediri ba rumah aku ditu. Nyadi dipeda kita tempegal aku tu madah kita datai kitu maya tu nadai andi-andi nadai langur semua tengemai tengenyit. Pia deh ko. Tuai rumah Bunan bejaku enggau bala ari tuai rumah Rumpang mayuh sida deh kengka sida enti dibai kia magang. Nyadi aum tu beketo taja pan orang ke ngempu aum tu nadai madah kitai tang aku laban ku udah meda perangai udah nemu pendiau udah meda pemanah dua iku ke melaki bini sekumang kitai ke sekumang kami ke begulai enggau iya ditu. Kita pan ari rumah bukai udah ka bisi ngasai utai ke nyadi ba kitai ngelama tu endang sigi endo jentang tu selalu mutar pengawa nya. Pia deka. Nyadi diatu meh maya kitai bebalas ke budi utai ke nyadi ba sida tu. Nyadi dua iko tu suba nemuai ngagai menua laki iya kin sida ganya ba pila. Nyadi datai seduai din nya bisi berita kena manah tusi rumah sida din udah dangus detunu munsuh sida serumah ambih mati magang. Nyadi aku ke ngemai kita datai kitu ka ngemai kita berunding kitai bebalaska pemati sida serumah nya. Nyu sinu aku ngenang meda ganya balat enggau tusah ati. Ya ko. Enti kitai enda tebalaska nya. Malu ne kitai laban maya sida maya kitai ditu penusah enggau naka ulih seduai melaki bini nya ngetan ke menua kitai tu. Nyadi tu meh maya kitai malas budi laki iya nya. Pia deh ko tuai rumah Bunan bejako enggau sida ke tuai Rumpang. Nyadi orang ke tuai rumah Rumpang kenu ko cherita. Ooh enda ibuh bebalas ke nya. Asal disebut bai deh ngayau. Kini ketunga enda kala nulak kami tu. Kami tu nyuka meh. Pia deh ko. Orang ke ari tuai rumah rumpang tadi deh. Bala nembiak dia bela nyaut ke nya magang. Nadai utai ke enggai. Nadai utai ke nangi. Lebih agi tu nyu bebalas. Enda ibuh dibadah ke diri utai ke nya enti bebalas. Sebut aja. Enda ibuh bejanji-janji nurun ku deh. Nyaum kami tu. Aa tu udah padah begitu. Aa nama deh. Kengka bala ke udah tau enggau baik magang ila. Awak ke sepe ngajal munsuh nya sekali. Pia deh ko. Sida nya tadi nya. Nyadi kemaya deh baik deh dakih unggal. Pia deh ko tuan rumah rumpang. Tu bala nya udah ka magang ninga deh nyebut ke nya peda deh nyebut kisik nya. Nyebut betekepak kaki patung sida nya. Pengaga deh baik ngayau. Amat lama kitai tu nadai ngayau. Enda alah kitai aja ke dikachau orang. Kitai ke ngachau orang. Pia deh ko Tuai Rumah Rumpang. Awak ke orang sepai asai ni ke dikachau ti sida enda tetan kediri. Temu ke sida iya. Ngelama tu sida iya ngachau kitai enda entu nyamai ke sida iya laban endo jentang nya pia deh ko ha ukai laban sida iya. Bisi meh nya dengah sida iya tang utai ke balat nang ngetan sida dia sigi jentang nya kenu ko. Nya nama deh kenu ko cherita sida iya ka lalu nimpuh hari. Nadai entu macham-macham aum sida tu. Ka melu nimpuh hari. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ke nimpuh hari nya tadi nadai bangat lama. Tang sida bepesan endo jentang nibuh baik laban iya indu tau nibuh enggau kitai malu ga kitai enti temu orang tepeda orang tak ngandal ke orang indu. Enda patut ga kitai ke laki tu enda tekering ke bulu kitai semenua tu. Enda enda tebalas ke uti orang udah ngalah ke rumah sida ganya din. Nya ganya empu bisi enggau kitai. Pia deh ko sida iya nyadi endo jentang nya tinggal ke kitai enda nemu. Angka bisi orang ngachau rumah ngambi iya bisi ngetan ke rumah ditu. Tang de baik kitai agi siku iya aja agi indu. Nadai kala ngemai indu ngayau. Pia deh ko sida iya tau tinggal ke. Enda patut enda alah kitai deh. Pia deh ko. Nya nama deh jentang kenu ko cherita ninga sida nyebut ka ninggal ke iya. Nadai entu mayuh jaku jentang laban ngarap ke sida iya. Udah setuju magang ka bebalas ke rumah sida ganya ke din balat la dikereja ke orang. Nyadi datai ba timpuh kenu ko cherita sida iya sama nurun nyadi jentang enda nurun enda enggau nurun. Nyadi sida iya ke nurun ari rumah kitai nemu sida tu merau tu tadi nurun sida iya ari rumah. Ilang ganya nya endang baka selama betangkin iya ilang iya nya. Nyadi tak nurun mih ari tangga enta deh deh. Empai ngindik tanah kaki ganya enta deh nurun ari pala tangga datai ba kaki tangga empai ngindik tanah ilang ke betangkin ganya nya lalu tebeleka putus tali deh lalu tebeleka ari punggung iya. Kenu ko cherita apu pia deh ko jentang nya berunding. Nyadi jentang tu madah ka enda ngasuh nya ganya nya enda enggau laban nya sigi iya ga batang empu pengawa nya ngai nyadi ga. Jentang lalu mupuk tusah ati kenu ko cherita meda utai ke nyadi ba laki iya. Nyadi bejaku iya ngagai. Bala ke nurun dia enti ulih ubah, ubah meh hari kita tu. Pia deh ko. Tak lain utai da peda aku. Pia deh ko sida nya dia. Eh. Enggai nyadi dubah te beketu udah chukup mansau aum tu. Pia deh ko Ganya. Nyadi aku kena nyamai enti utai tu dubah. Nadai ngachau tu. Ulih de gaga ke baru tali tu. Pia deh ko. Kitai nemu utai digaga orang kelia. Tali kena nangkin ilang. Nemu bekeni ku gaya iya. Utai ke digaga orang neh. Ngena sida tengang kini, ngena uwi kini belit orang gaga ke orang kelapung. Tang utai nya tau putus. Aa dia peda kitai meda penyelai utai ke nyadi ba ganya tu. Kenu ku cherita. Ganya tu tak nadai ati ka nikal laban ati iya endang sigi keran amat ka bebalas. Ni enda bala diri empu nya bekeni ko utai jenak dia enda tau laban aja meh nya. Tang kati ko enggau laban tu ba iya empu. Enti nya orang bukai tadi angka iya ulih nikal. Tu iya ke batang empu pengawa. Enti iya nikal malu amat iya. Nyadi orang bukai tadi enda enda nemu enda nemu utai ke nyadi ba ganya baka nya. Bini iya. Ke meda nya tadi. Laban maya seduai ke nurun macham meh utai kitai. Utai orang ke baru jadi kati ku enda deh be be bangka engkat jari meh utai macham meh bekeni pengerindu seduai da bantai ke maya nya. Kenu ko nya. Nyadi taja pia jentang nyu berasai sinu meda utai nya ke nyadi baka nya. Nemu jentang utai nya enda tau tang ganya tu ke. Enggai nangguh ke hari nya kenu ko ya. Nya nama deh perau iya ke ba baru rumah nya tadi perau ke ulih jentang suba ingat kita meruan bisi nya lalu ditarit. Ganya ke kai kin kenu ko nya. Nyadi tak nadai ngemai orang iya narit perau nya lempung nya laban iya. Nyadi datai dai din sida bela nepan ngagai perau nya udah nya bala ke bukai ngena perau bukai kenu ko sida sida pemupuk bekayuh baru ngagai menua sida Ganya kin. Nya umbas iya penyauh menua sida Ganya ari endur sida nya. Nyadi maya nya sida iya bekayuh iya mari malam ngetu ke sida nadai entu ulih pajak ke kenu ko. Nyadi bala orang bukai ke enggau ganya seperau dia meda ubah enggau perangai ganya bisi lain-lain peda sida. Tak enda baka ngelama tu nyelai utai kereja iya kadang-kadang nemu macam meh utai ke dipeda orang. Nyadi ganya empu nadai ngasai utai ke baka nya. Orang ke enggau seperau ke meda. Nyadi kenu ku cherita bisi menua malam sida udah nurun jentang ke diau derumah lalu bisi mimpi kenu ko. Nyadi mimpi jentang tu enda manah amat. Mimpi meda tajau sida iya, iya ke endang sigi tajau lama sida ke bilik dia meh nya. Tak pecah. Dia meh iya tadi tusah ati iya meda tajau nya tak pecah. Uhh. Laban nya meh utai ke disayau, utai ke disagi. Nya ke utai ke pecah. Nyadi kenu ku cherita tajau nya endang baka pesaka sida iya nya. Nadai bulih tajau ke baka nya agi. Neh. Nya utai ke disayau ke jentang neh. Nya utai ke pecah. Nyadi dani jentang tadi tengah malam iya lalu enda tinduk. Mimpi iya. Mimpi nya tang maya iya ke dani dep peda iya tajau nya. Nadai nya pecah deh. Utai mimpi kitai ke nemu. Nya nama deh kenu ku cherita jentang lalu ngirup ai. Ngichak ke mimpi tabal baka ai tu meh. Pia deh ko Jentang. Arap ke utai ke jai enda nyadi meh. Pia deh ko Jentang tadi deh. Nya macam meh utai ke dikereja Jentang ngichak ke utai ke jai enda nyadi laban iya nyu udah lain mat utai ke nyadi ba laki iya lebuh maya ke nurun ka bebalas ke nya sekali tu. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida tu ke nurun ngagai menua sida Ganya kin ka ngiga orang ke munsuh ke udah ngalah ke rumah sida nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang munsuh iya ke udah ngalah ke rumah sida Nugong nya suba. Nyadi kenu ku cherita munsuh nya betuai ke rekan. Nyadi rekan tu siku ari orang ke kering ba menua nya. Disebut ke nama rekan. Enti iya sigi ukai raja berani enda entu berani asal nemu rekan bisi diau ba endur nya orang sigi enggai ke iya. Sida semenua nya empu pan pama rekan nya temu orang nyumpit ngagai endur tu pulau tu enda berani orang bukai nyumpit ke iya laban kebuah pia. Enti temu iya berebut enggau iya kia deh. Orang nya sigi sumpit iya. Ngaie meda orang ngalah ngalah ke iya tadi. Aa nya kebuah iya tu tadi selalu begiga ke utai dini utai ke enda alah orang sigi ke iya. Rekan tu orang ke kering diau menua nya. Kenu ku cherita. Nya nama deh kasih meh. Ini kitai jentang tu ngenang ke mimpi iya ngagai. Laki ukai mimpi ngagai laki mimpi meda benda sida iya pechah laki iya nurun tadi putus sentagai duko nyadi ngasuh nya utai ke enda nyau ari untak ari pala jentang uhh nyadi kenu ku jentang tu tentu bisi meh munsuh ke liat munsuh ke pama menua nyin iya ke bangat ngenusah sida tu ila bangat ke liat laban sida tu ila arap utai nya enda nyadi arap ke ganya tu. Ulih ngemai bala iya lari meh enti bisi meda utai kena alah. Pia meh nya aja meh utai ke dipikir jentang ne. Pama utai enda alah rari aja anang ngelaban iya. Pia deh ko. Tang sida iya nadai runding ka rari bala sida ganya tu. Laban ati ne sigi meras amat ka ngelaban munsuh. Pajak ka aja sida tu bekayuh datai sida tu ba rumah sida ganya suba sida lalu niki kia kenu ko. Nyadi. Maya nya, sida lalu bemalam ba. Endur rumah nya. Tang ukai ba tapak rumah nya laban tapak rumah nya meh karak tulang nyuna nyamai bemalam dia. Ketisi ke agi meh jauh agi ari nya. Tang sida bemalam dia. Nganti maya ke betul endur sida ka angkat ari endur nya baru ngiga orang ke semak dia kini tau ke sida lalu ka terus bejalai ngiga dini patut endur utai ke tengah dituju sida iya. Kenu ku cherita. Nyadi Ganya tu nemu utai menua nya. Laban Ganya tu sigi orang dia. Nyadi sida iya bemalam dia jam kitai bemalam ditu ga. Peninga nyadi cherita jentang ba tusun ke 18 deleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 19 dinga kitai baru uhh pegila. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Linang Channel laban dua iti tu channel aku kedua. Sama bela bisi dikenatai ka aku cherita tiap hari enti aku bisi peluang baka ke diatu. Nya kebuah aku ngasuh kita subscribe ngagai dua-dua channel nya ngambi sama empit cherita ke dikenatai ka aku dia. Nyadi nya aja aku sekali tu meri selamat gerai, selamat bejalaika pengawa lalu Tuhan merekat kitai semua. Nya aja peninga. Terima kasih.